Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 9, karian 9 khou rui 13. Matthew ta kawmei. Jisu mi bam khou tei rui tat pat pwkhou, kazanc Matthew kawmeipu dikha lamei bam khou dungc bammei ta how lana, Athei lay o, twna sa the. Matthew thauna kathei lay the. Jisu mipu kai khou tei kaziap nunc lev nap tu bam khou dikha kakhamei nunc khatni paapcmei nunc mpeyna ni guang tu nchamh bam khwan the. Hei tei Pharisimei nunc how lana, kaniw rui Jisu ziap nunc khou, Tabui swna nangniw tuang kaipouc hei dikha kakhamei nunc khatni paapcmei nunc lev tu kariu bam tu cho? twna sa the. Hei tei chu lana Jisu rui sa the, Kara gaymei nunc khang thu ravzawpou kage mak ge, nawmei nunc khang de. Ai rui kahawmei thu zauzian ta de, khaengmei ta hamh e, twmei kaba hei kathay ta ro. Kalam thu ai guangmei hei ravchaptatmei nunc ta kaw khang hamh e, paapcmei nunc ta kaw khang de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Zandiangmei guay thiu, nangniw ta neihlamei tuang feast, Saint Matthew tuang feast. Saint Matthew hei apostle, Jisu kaziap 12 pang khou, khatni evangelist, gaychamv hyloumei tuang, gay kamei tuang evangelist akhat aniu guay ruina thay e. Matthew twna samei kaba hei Ringhpouc tuang kaipat, Ravguangc tuang kaipat, gift of Yahweh twna sa e. Matthew twna zanc phuak tiiloumei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina tiilou tuang khwan e twna scholar gaanvsaekc ruina sa e. Kazanc baihmei ruina Levi twna ni kaw e. Mark tuang gaychamv kabamv 2, 14 khou tei aniu pa tow e. Levi samei hei Alphaeus nac mpouh e twna ni aniu pa tow e. Kamei hei latrik thaymeipu e. Aramaic khou khatni Greekmei lat khou kamei ruina hy ni hy, pa ni pa twmeipu e twna aniu guay ruina chulou e. Matthew hei Poubauhmei Jisu Khrista ziap sw pi zaeng khou ruina, kamei ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty ruanli khou khatni kamei ruina chulou thayloumei kaguay tei hylou tuang e twna aniu guay ruina chu e. Mi tuang original text hyloumei kaguay ti thu maan kan the, taw hei phu phang ngam mak khe twna sa e. Matthew hei Capernaum kaidai khou pualou khwan e, kamei hei dikha kakhamei maansei swna guangc Herod Antipas bang khou taanv talou khwan the. Mi ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina taruan pana, kamei ruina dikha kakham bam khou tei guang lana kata kaw the, Athei lay o, twna kawmei ganv khou hei kamei ruina kaliang palupna ramh guay galou lana tat the. Kakai khou kaw guang lana paapcmei nunc khatni dikha kakhamei nunc karup karian guay ta kaw lana nap tu chamv khang kaw the. Mi ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakhang gay kanmei tuang khatni neihlamei tuang tei, ndauh kanmei tuang tei aniu chu the. Pharisimei guay ruina mi pat bammei kaguay tei how lana, kaniw guay ruina ravriang rayna samei ganv khou hei Jisu Khrista ruina daw kan e. Kara gaymei nunc khang thu ravzawpou kage mak ge, nawmei nunc khang de, twna sa kan e. Ravguangc rui kahawmei thu zauzian ta de, kuakloumei ta de, khatni laaloumei ta de, khaengmei tuang puatkat kaipat Ravguangc khou tiimei ta ramh mak ge, tiki zauzian thaymei ta de, twna kamei ruina meic guay khou prophet Hosea tuang lat tei sa dat kan e. Ravguangc rui kahawmei thu nzianmei ta de. Mi tuang kaba hei thay khang nangniw kathay ta ro, sa e. Samei kiu thu Ravguangc rui ndiuloumei Kanac Mpouh Jisu Khrista guangmei hei ravchaptatmei nunc, karana nchumh the twmei nunc ta kaw guang tu ramh mak ge. Tiki paapcmei nunc, Ravguangc zauzian ta kahawna tarina bammei nunc khang kamei gang tuang de, twna sa e. Aniu maansei guay paapcmei syan the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu guay tei hei sei kaw e. Guang tho, thau tho, athei lay o. Ganv kathuicna khou athei lay o. Ai rui nang khang zaeng dinclou puni. Nang khang gay taanv talou bammei ru khou rui talou dat datna bam puni. Heikumna akhwan tei king o. Heikumna achaeng tei zauc o. Tabui cho tiki Ravguangc ruina nang khang thowraeng gaymei akhatni raeng gaymei nang khang tiilou bam the twna aniu guay ta hei Christian twna diuloulou pi nung tu ruina aniu ta kawloumei kumna kaw kaluai kaluai dana bam e. Matthew Ravguangc tuang kaipat. Kamei ruina Khrista tuang ramzian Khrista tuang ramgay tei laatowmei ganv khou, kamei gaychamv dincna ta thau the. Mi ganv khou tei kamei Ethiopia twmei bam khou hei gaychamv dincna patmei ganv khou kata zauczihmei nunc ruina taw kuamluai kan the twna sa e. Khrista khang rui kapanty kat patmei twmei hei maanzat mak ge, bumaengh ringh khang e twmei tini kapanty khou rui dinclou e. Kaluai dana salou ni e, Matthew tuang panty ruanri khou ruina aniu khang dincloumei kiu thu aniu maansei kaguay hei paapmei sini, kum khwan sini Ravguangc ruina saint sw kandiu khang, nthanmei sw kandiu khang aniu guay tei tingmei pum kau e, hei theilay o twna kau e. Aniu biu makna khwan sini, Ravguangc ruina aniu ta kadahloumei thu nthanna lungc bam kandiu khang twna kadahlou tuang e twna Ephesians chapter 4 karian 1 khou hylou e. Heikumna aniu kaguay hei Ravguangc rui nriakloumei tuang tingthay tei khatni Ravguangc rui kawloumei tuang bam khou tei ganv kathuicna bam khang, khatni ravgay rih gayna, bam gay zay gayna, Ravguangc khou lungctat bam khang kamei ruina kabaihpui tuang the. Mi tuang panty khou ruina aniu guay ruina kalaihmei lungc pat khang, aniu guay tuang panty khou, aniu guay tuang kaikhunc khou, aniu guay tuang phuamling khou Ravguangc ruina aniu guay katei hei kabai dat dat datna bam e. Nang ni thau thu asei hei Jisu Khrista thei lay ta di kho. Tatbi bam kathuic, taanbi bam kathuic, ruaihbi bam kathuic khou Jisu Khrista bam the. Kamei rui aniu tu kau e, nang rui taanvmei guay tei akhang taanclou tuang the. Thau thu taanv chuyna taanc o, lungning dingna nang ruina ramh guay hei Ravguangc guangcdic khang rui twna taanc pat tho, kummei tei nang khang swan daihmei nai the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc zauzian padikna tiiloumei sw diu, khatni Ravguangc khwan king khang suaihiam gaymei, kaipat gaymei, ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh ruina ganv kathuicna khou zayloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.